Ring tepang sakadi mangkin puniki, ritatkala iraga mapidabdab. Mapidabdab ngangkat ring sajeroning pamargi yadnya, ngiringan minakadi pelawatan Ida Batara napak pertiwi, dumugi astu napi sane kapti ring sajeroning pamargin iraga, sida ngamangguhan kasukertaning jagat. Ratu, Ida Dane sareng sami lugrayang. Titiang nyinahang angga dumun, titiang saking Denpasar, saking Sesetan, kang sinengguh Komang Gases, ngaturang suksma. Polih ngaturang ayah, ngiring minakadi pidabdab pikamkam, ritatkala iraga ngaturang ayah ring sajeroning sesolahan calonarang kangkat. Lugrayang, ritatkala malih bos-bos wenten iwang ring sajeroning atur piuning laksanan titiang, lugrayang pisan, riantukan tan ana wong swastia tulus, tidak ada manusia yang sempurna, ngiring riki iraga sareng-sareng mlajah ngangga, mangda prasida uning ring sajeroning geguat napi sane kangkat. Semeton sareng sami, mangkin ledangan pisan iraga matletek dumun. Nak nguda ne? Nak wenten napi ke niki iraga marame-rame ket kapeteng ngaturang ring sajeroning sesolahan calonarang? Ampurayang, sing ada gae lian kene jemak. Ngiring, riki iraga cerdas dumun untuk menyikapi situasi kondisi ritatkala iraga ngamargiang ring sajeroning swadarma lan swagina, wenten tetuek dumun. Wenten tetebek dumun. Tetuek iraga, iraga kal ngaturang ayah ring genah linggih Ida Batara sane mawasta genah suci. Ritatkala iraga tangkil ring genah pragian mang, pragian suci, sudah sepatutnya sekala kalawan niskala kita bisa menyucikan diri kita untuk menjadi lebih baik. Eling nika. Nak ngudiang iraga ka pura, nunas ica, nunas kidih, ica kedek, artinya yen suba iraga kedek, artinya ne iraga sehat. Yen ka pura iraga muyut nang dogen, artinya ne arebah katukar biuta dadosnyane. Lugrayang, purun titiang matur niki kabaos karang ka lingkungan lurung niki kabaos karang tenget, iraga ngaturang ayah, nyolahang minakadi nguning Ida Batara, ring sajeroning margi kadi rasa margi agung duene kat empat puniki. Artinya ne iraga nyerah nyelang genah ring sajeroning margi duene ritatkala kangkat, artinya ne niki kabaos karang tenget. Ritatkala ring sajeroning margi puniki kangkat, ten kresep ring sajeroning margi biuta kadadosnya. Semeton, sareng sami, ritatkala iraga ngamargiang ring sajeroning swadarma lan swagina iraga madue tetuek dumun. Mangkin, kawentennyane minakadi walin Ida Batara, kawentennyane puja wali kangkat, wenten Ida Batara nodia ring sajeroning sesolahan kangkat. Napi malih mangkin sampun wenten sane katedunan. Jero sane katedunan niki alon-alon dumun. Alon-alon ten becik asapuniki. Becik niki pikayun nang ampun. Malinggih nae. Wenten pelawatan Ida Batara, tatwa, susila, upacara. Tatwa tetuek, filosofi, etika, aturan main, kedisiplinan. Sang sane rauh, wenten unen-unen Ida Batara yang disakralkan pinaka pelawat Ida Batara. Malinggih mangkin. Yen ten malinggih, artinyane jero pragian buta lan kala ten menghormati duen linggih Ida Batara. Suksma. Mriki tedun. Patut durus, yen niki tedun. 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 Mangda presida antah pamagin duene durus tedun macina, cina ya ampun. Yening sampun, alon-alon mangkin mapidabdab ring sajeroning pamargi. Ratu, Ida Dane sareng sami, ngiring mangkin iraga ngwikan ring sajeroning pamargi, cerdas ritatkala kawentennyane karya yadnya kangkat. Napi keh kaguat sesolahan puniki kangkat? Solah ngarane tingkah, tingkah ngarane laksana, laksana ane melah pang sing dadi soleh, mabalih iraga. Kemudian ada sesolahan pang nyidang iraga matletek dua unsur, rwa bhineda, jele kalawaning melah, iwang kalawaning patut, mangda prasida iraga nelepeng daging satwa wira cerita sane kasatwayang. Niki sesolahan pinaka sesuluh, tontonan lan tuntunan. Da kanti sesolahan ngae iraga soleh, yen suba soleh, ortang kan pisaga, wisya dadosnyane. Pun, resepeng dumun. Yening sampun iraga mangerti ring sajeroning sesolahan puniki calon arang, calon bakal arang abu, iraga idup kal mati, diidup mlajah mati, pang sing dimati, pangeling ulian tingkah iraga ane soleh, eling nika. Yening sampun iraga nelepeng ring sajeroning margi punika, napi ring sajeroning calon arang kangkat, wenten sidi kalawaning sakti. Wénten darma katekening léak, darma sipat melah, léak sipat jelék. Éling niki, niki sesuluh. Sesuluh ritatkala iraga ngangkat ring sajeroning pamargi taksu calonarang duéné kangkat. Nah, mangkin iraga madué ring sajeroning kaguat aguron-guron, ritatkala iraga idup ring mercapada wénten sastra pinaka geguat. Siwa Tatwa Tarpini duéné Siwa Nataraja utawi ring sajeroning geguat sastra pinaka sesuluh. Mangkin wénten sesolahang kangkat, wénten upakara yadnya, wénten simbol niasa. Pun simbol-simbol punika yang sudah melewati sebuah proses sakralisasi, simbol yang disucikan, éling nika. Wénten barong, sampun kapasupati, kasungsung, kadadosnyané simbol pragian Ida Betara, sembah baktin. Wénten rangda, simbol yang sudah dipasupati, disakralkan, simbol linggih Ida Betara. Pun niki kasungkemin dumun, mengerti iraga atas fungsi dan makna, muda iraga ngaé barong jak rangda. Yén niki tan prasida kateleben pinaka sesuluh geguat Ida Betara, cuah caup ngangken raga tidak memiliki nilai tatwa lan etika yang benar, ampah tur campah dados. Napi sané mawinan pura linggih Ida Betara, pralinggan Ida Betara, barong utawi rangda punika rered ring sajeroning taksu. Riantukan iraga tidak mengerti esensi daripada linggih Ida Betara. Yén suba nak ngraosang ka pura, ngiring Ida Betara, artinyané niki, niki jak niki, landuk kaparhyangan cinta kasih. Yén suba nak ka pura, yén suba nak ngaturang ayah, tangkil, niki ajak niki ngangin ngaong ngajan ngeloteng sing seimbang dan harmonis, biuta kala nika wastan. Élingang. Mangkin, ritatkala iraga ngangkat ring sajeroning pamargi puniki, wénten ring sajeroning pamargi menghadirkan, menyatukan, dan melepaskan. Ritatkala iraga ngaturang ayah, menghadirkan napi sané katedunang mangkin. Ida Betara tedun napak pertiwi. Tedun napak pertiwi, napak pertiwi konsepné keseimbangan pertiwi sor singgih basa madan tanah, taenan ning. Napi sané taenan? Sat ripu sat tetayi pang sing kaunggahang dados sané madan biuta. Somya sat ripu sat tetayi pang dadi sat rasa sat guna, da raga aluh élah ampah ritatkala Ida Betara tedun. Éling niki, niki mandala, niki yantra, niki tantra, niki simbol makasami, simbol niki pingit. Yéning sampun iraga ten ngerti ring sajeroning simbol puniki, biuta dadosnyané contoh. Calonarang kangkat, Ida Betara tedun. Wénten nak karauhan. Nyinayang minakadi duén Ida Betara. Rauh mangkin, yén ten memiliki legalitas, ampun mawinten, ampun masakap madatangan, disahkan secara sekala niskala, yén ten madué SIM kena tilang, ya. Éling niki, katiba sot-sot upadrawa. Ritatkala wénten upakara kaangkat, wénten nak karaon, ngujar ala, ngujar apegas. Entunga bantené, tampiak banten duéné, ika matemahang wisya biuta dadosnyané. Élingang, katiba kén lontar tarpini duéné, mangkin Siwa Nataraja duéné, pragina ngadeg, lontar prakempa ngraosin, gamel Sang Hyang Iswara ngadeg, bani nepak gamel ngawag, bani cuah cauh ritatkala praginané sedeng masolah, katiba Sang Hyang Siwa Nataraja, katiba lontar prakempa, Sang Hyang Aji Saraswati ngenéang raga tilang, éling niki. Niki bukan sebuah hal yang dianggap main-main karena iraga maagama Hindu, maagama simbol madué tetuek tetebek. Pun, niki ring sajeroning margi, ritatkala ngangkat ring sajeroning pamargi taksu calonarang. Ning, kénten nak udah-udah pidan ngraosin, pang sing iraga katiba antuk sot-sot upadrawa, lontar-lontar puniki wenang patut katelebin, pelajahin mangda prasida uning ring sajeroning geguat. Pang ten katiba antuk ayu wéra, lontar puniki diimplementasikan dalam sebuah wujud seni pertunjukan. Éling niki, dané jero mangku pang sing mataken mlajah mantra, Kusuma Déwa, Rare Angon, Sampul Petakné diimplementasikan dalam kegiatan sehari-hari dados pemangku pengayah Ida Betara. Lontar calonarang tantra berawa pang sing mataken nak maca lontar diimplementasikan dalam sebuah wujud seni pertunjukan. Lontar prakempa pang sing mataken nak maca lontar diimplementasikan dalam sebuah wujud seni gamelan kerawitan. Niki sebuah simbol niasa yang sudah melewati sebuah proses, sangkaning pergina macolék pamor, pang sing kena sot-sot muka derawa. Niki keguat pingit pisan. Wénten manut ring sajeroning bisaman Ida Betara, ning sang sapasira ja ritatkala taksu karya yadnya mamargi, wénten ujar alep, wénten ujar apergas, wénten mapi-mapi kerauhan déwa, yastun ten déwa, pastu pida keturunan, mati salah pati ulah pati, nika ring sajeroning bisaman Ida Dalem, éling niki. Hati-hati. Pang ten sangkaning raga, raga boya biasa kéto sing ja kéngkén. Karena investasi modal karma masa lalu nu tabungné jani. Yén suba telah tabungné niki mau ngeres niki. Pun nyén ngranang iraga. Oleh sebab punika, mangkin kita telaah kembali. 5 tahun, 8 tahun ke belakang puniki akéh watangané tembus, randané tembus, calonarang terjadi huru-hara. Karena napi? Karena iraga dados panjak Ida Betara dan ngerti tentang esensi apa yang kita lakukan. Élingang pisan. Niki sané mawinan rered ring sira taksun Ida Betara. Yéning tan iraga belajar untuk menghargai esensi daripada keberadaan beliau, taksu niki ampah dadosnya. Sangkaning punika ngudiang iraga ngelah kahyangan tiga, madué désa pakraman, madué awig aturan pararem, itu yang harus diperkuat, diperjelas, dipertegas, bukan diperkeras. Awig duéné kuatan, pararem duéné kuatan, yén sampun awig pararem duéné diperkuat, dipertegas, diperjelas, dan ampun diliarkan hal seperti niki terjadi, rered dadosnya nih. Pun, yén nyalonarang atag liak, ngundang liak, sampun lumrah punika, nah sujatiné liak niki. Élingang pisan liak anak niki ten liak pisaga katutul liak mai né amah ada watangan, liak mai rebut makejang lumrah nika. Yén ngidang ngamatiang liak né ada di awak, yén sifat iri ati, dengki, angawir, ruk ring sajeroning jagat, nika liak, nika padaman, nika kendalian. Ampura yén dados titiang mergak lugrayang duéning Ida Betara Dalem niki, nyén saja sakti ngendih pabané dini. Hah? Ampura tiang sing sakti dini. Komang Gases sing ada artiné ané sakti duén pau riki wau ya saja. Élingang. Yén ada nak merasa sakti sing gelem, yén ada nak merasa sakti sing nawang lacur. Sakti nika artinya ni sidi mandi. Mang Gases sing ada artiné dini. Kéwala ané ngelah ketuek guat riki, wantah duén kahyangan tiga riki né amal élingang niki. Liak mai né amah, liak ulian arak. Ampura. Ampura. Yén ada nak sakti, ada merasa demen kerauhan, merasa kebal, testimoni mangkin. Namun, aluh, kéwala tanggung jawab risiko sendiri. Aluhnya niki buta sami ketebar ring margi agung niki. Ampura pisan. Iraga harus telep ring sajeroning pamargi, mencerdaskan ring sajeroning pamargi iraga ritatkala ngaturang ayah lugrayang. Semeton sareng sami, iring mangkin iraga belajar untuk mendewasakan diri, memuliakan diri. Wénten tatwa susila lan upacara duéné kangkat mangda prasida raga telep. Calonarang media refleksi, cerminan, lawan untuk mendewasakan diri raga uning ring sajeroning kiwa kalawan tengen. Calonarang regenerasi budaya. Calonarang mengharmoniskan sekala kalawan niskala. Élingang pisan, nika tujuan calonarangé kangkat mangda prasida nglanduh ring sajeroning jagat duéné, sangkaning calonarang media tontonan lan tuntunan untuk supaya ngruak nyomia sahananing buta kala pang dadi ya déwa. Nika tetebek tetuek calonarang, bukan sebuah euforia, kontestasi, merasa paling nomor satu, nénten. Élingang. Nika tetuek calonarang, yén saja dot nawang gumi peteng, yén dot saja nawang tetebek calonarang, mriki, kadidian alih sama kuat tau, yén sing nepuk bibit, kuping tiangé, kadidian. Mara wanén dadi penonton utawi bani dadi pangayah Ida Betara. Sing kuyak siu, klauh banyak kadian tawang dia nak liu ngalih panggung. Ampura. Jengah irang Dalem Batu Sari. Titiang juru sapuh ring Dalem Batu Sari. Dok titiang duén kayang tiga paué. Iki nak luwih duén Ida Betara dampah kendek ngriki, ampura. Luih paragian Ida Betara riki sing dadi ampah raga kén sesuuné, yén ada nénénan ngayugik di jagat maurip, tiang dados tatang caru riki. Ampura. Ampura pisan. Tiang ten seneng ritatkala wénten mapi-mapi ngaku ring sira pamargi riri. Ampura. Ngiring mangkin iraga nyihnayang angga baktin raga kén Ida Betara. Sami bakti niki. Kéwala ragu, ngudiang kéné nah, ngudiang kéto nah, sing lek atié, sing kéné, sing kéto, ampura. Banyak yang terjadi niki, tapi apa yang dia harus lakukan? Ketegasan, kejelasan, aturan main, ritatkala raga margiang ring sira ning swadarman Ida Betara. Pun, ritatkala calonarang jagat wenang iraga jumah, nyapa kadi aku, napi tujuané? Ngreresen sahananing buta kala pang dadi ya déwa, dadi merkak dalam tatanan positif. Élingang. Antak sahananing ané luh, panas di nerang jalo, ané nglaring soroning aji pangugigan. Élingang. Éling sané nglaring soroning aji pangugigan, ugig ring soroning pamargi, sekala muang niskala, wenang patut katak, pintoné nguda. Pang ras ya. Sangkaning dalam sebuah meja pertunjukan ada watang-watangan, wénten konsep padiksan, padwijatian riki. Tujuané napi? Anggon tatang talenan caru, undang ya oré ning amah saja sing polos. Saja sing ya subakti ka linggih Ida Batara, utawi ya nyabuk niki ampun cihna bakti. Élingang, bukan sebuah kontestasi ritatkala calonarang duéné kakat. Lugrayang, semeton sareng sami ngiring driki raga sareng-sareng malajah nganggo mangda sampunang sangkaning pratingkah prisolah iraga ngawi rered ring sajeroning taksu pralinggan linggih Ida Batara. Élingang pisan, mapan iraga paragian déwa, iraga paragian manusa, iraga paragian buta lan kala. Ritatkala iraga setata ngawi biuta ring jagaté, iraga biuta kala, iraga desti punika. Ritatkala iraga setata ngamicayang pamargi sané becik, iraga paragian déwa, élingang pisan. Mangda sampun ampah dadosnyané linggih Ida Batara. Gra, semeton sareng sami niki perlu dipahami. Ritatkala calonarang kangkat sampun karuak wau sebagai media tontonan. Ritatkala sesolahan sakralisasi kangkat, wénten pamargi kerauhan, kerangsukan utawi kesurupan. Kerauhan klasterné tiga, dua, kerauhan déwa, kerauhan buta lan kala. Kerauhan déwa klasterné tiga, kerauhan déwa mulihnya ring Sunan Agung, kerauhan déwa mulihnya ring Sunan Persana, kerauhan déwa mulihnya ring Sunan Perencang Ida Batara. Ketiga kerauhan puniki melewati sebuah proses ruang dan waktu, sampun mawinten, sampun mabersih, masakap, madateng, SIM né jelas niki. Home base né tempat pekerjaannya jelas niki. Kan dados ngawag kerauhan niki. Pun, ki kerauhan déwa, mulihnya ring sajeroning ketiga, yén kerauhan buta lan kala sing lasim, bebas, bisa melakukan di mana saja, euforia sifatnya, asal suba maan panggung kerauhan. Pun, kerauhan déwa, kerauhan buta lan kala. Yén ada nak kerauhan sapuniki, ning suksma nira karya sampun puput. Yén ten nira nyaga karyané déwa, oh, delod umahé nang kocong, nang kelor, naik buk, kalau ada bahasa menyudutkan, menyebutkan, membuat resah masyarakat, kerauhan déwa mulihnya ring sajeroning bebainan. Jadi itu, karena sifat Tuhan Maha Pengasih dan Maha Penyayang, sing ada ngada anak-anak, penyakit nang anak, éling itu. Rauhan, kerangsukan, unsur kesengajaan, nyelepang umbi bana, pang nyak kebal besi kuning, nyelepang tingting tangis kelabang sutra utawi air mata duyung, pang nyak jegég, pang nyak bagus, unsur kesengajaan, kerangsukan, memasukkan. Napi wastané nika, ring sajeroning pamargi, nyelepang, disaban macelep, dadi ia panglantih, pangéger, pangasrén, guna-guna, makelo, dadi pangliakan. Sing tawang panahé jangkut tepuk ba ketimun. Éling nika. Unsur kesengajaan karena pola tingkah iraga tidak bisa mengendalikan apa yang kita masukkan. Yang kesurupan bermain di tatanan psikologis kejiwaan. Éling nika. Sing lapis, kesurupan. Kali ini kan kurang, kesurupan. Utawi setiosnyané. Iki bahaya. Karena kesurupan itu bermain di tatanan psikologis kejiwaan. Iki wenang patut kasungkemin dumun ring sajeroning pamargi kangkat. Mangkin punapi mengatasi punika? Nénten iraga madué awé-gawé utawi uger-uger. Ritatkala niki wénten ring parerepan Ida Batara wénten Jan Banggul. Jan Banggul pastika wénten madué permas pakandelan pakudan Ida Batara. Niki ngabih Jan Banggul. Di atas punika wénten payung hukum. Sira payung hukumné, prajuru duéné. Éling niki, ritatkala kal tedun Ida Batara, jak banggul utawi permas Ida Batara, buat koordinasi dengan prajuru, bisa dadi kalawaning patut jangkep tur maning tasak. Dan ngenah para ya kerauhan, SIM-nya jelas, legalitasnya jelas. Kalau tidak memiliki SIM terjadi seperti ini, punapi? Pecalang duéné koordinasi dengan prajuru, ambil pragat di sisi daba kejeroan. Kemudian gitu, dia naba kejeroan mageledag, pesu gedé, tas nyén macaru. Letah letuh gumin duéné, ulian sangkaning polah tingkah ané soléh, perlu kejelasan, kéwala alon-alon, mapidabdab. Tapi mawinan, da ya sebekné, da ya uyutné, jangan dicemooh balik-balik. Yén raga cara iya luung asané. Nika nyama, nika misan, nika minon, nika braya, didik, bina dengan baik dan benar, sehingga dia akan menemukan jati diri esensinya. Kemudian ia bisa pilih. Hé, kering suruning kerawan, kerangsukan utawi kesurupan. Mangkin maos ring calonarang, yén maos ring calonarang, wénten darma katekening liak. Darma sifat pahit, liak sifat jahat, masesuluh iraga, ning kal kija, kal ka pura, kemudian nyaga pangkangan, napi wénten ring pura, ada randa jak barong kah? Da selem panglayanan ning nah, da delik mata, da gamah boy, cara randa buta kala, nah. Niki benehné, yén ka pura masuluh malu, macermin pang jegég, pang bagus, anggon udang mapusung konyer, pang sing rayu kén pisaga di pura. Sesuluh, sangkaning randa, bobané ayang ngudiang, mapesengan Ratu Ayu, Ratu Mas, Ratu Gedé, Ratu Alit, ngudiang sing Ratu Serem pesengné. Élingan, tiang matakén, tedung niki Masupati napi ten? Tedung niki Masupati napi ten? Ada nak Masupati tedung? Tiang matakén, ada nak Masupati tedung? Tedung niki ten Masupati, kéwala madaging sasap, peragian siwa, rangda barong, Masupati napi ten? Kemudian bisa tegak tedung jak rangda. Jak tengah tedung jak rangda, wé. Élingan, kita harus cerdas menyikapi. Tengah, tengah, kalau sudah melewati sebuah proses, wénten sasap, sesabet, pinaka tedung peragian dalem, neduh panjak, maka sami barong, barung, bareng-bareng, beriringan media pemersatu, mesik krama bukan media pemecah belah. Éling niki. Bang rong, bang Brahma, pengurip rong ruang yang kosong diberikan sebuah kehidupan, yén sing saluk barong sing hidup. Biar aéng Pasupati ini yén sing solah sing hidup. Élingan. Dong bukul banjar duéné. Ayin ning ka pura la artiné Ida Batara tedun napak pertiwi. Sesuluh. Panglah iraga rasa empati ngayah kén Ida Batara. Ampun ngawag mati duéné tatkala kangkat rahayu kapanggih, yén ten kénten tebas iraga katiba toto tukud rauh. Ampun, ngiring mangkin semeton sareng sami minabda driki sampun sering naenan calonarang kangkat. Dari sekian periode calonarang kangkat napi sesuluh sesuduk kekuatan hikmah yang bisa kita dapatkan. Apakah niki sebatas euforia? Apakah niki sebatas kontestasi utawi mablok ajum demen ajum utawi menawi to sesuduk sesuluh pang iraga uning kapining keguan? Ki perlu dipahami pang ten sangkan polah tingkah iraga rered taksun Ida Batara. Pun, iring. Mangkin semeton sareng sami sané ngwikanang ring sajeroning adnyana. Ngulik sastra, mlajah ring sajeroning kanda empat, kanda déwa, kanda buta utawi sentiosané. Wah, nugrahan Betara, Dalem Nusa Jiring. Kéwala élingan, ugig pamargin jero driki ring pau, dados kitonin watang duéné. Nang saja, saya dados kitonin juru ayah duéné. Dan banggul dados. Yén ten ngidang, kejang, kejang iringin dados. Pang sepalan, pang sing ngorta kén bakti kén Dalem Pau ring Kahyangan Tiga Pau duéné, kéwala disubané sakit, milah meluas. Bro, tradisi meluasan, tradisi kerauhan terjadi ketika manusia melakukan sebuah tindakan srada bakti ring Ida Batara tidak memiliki keyakinan. Perlu ada tradisi meluasan, nyanyian, ngedunan, utawi kerauhan. Tujuannya napi? Memperkuat sugesti akan apa yang kita persembahkan. Ini kan tujuannya. Yéning sampun ikhlas, lascarya sing ada perlu kerauhan, mapan niki, jak niki, jak niki sampun atep. Sing ada pertanyaan, dia berterima yuk Betara napi ten nggih. Abot tedun nih Betara napi ten nggih. Yén sing ada nak kerauh ngasane sing plagat gaya. Sugesti. Yén niki, jak niki, jak niki sampun puput, sampun pastika rahayu pamargin duén. Pun, mangkin titiang ten akéh matur, minakta malih jebos. Semeton riki sayuwakti seneng nonton calonarang, seneng ngulik sastra, utawi seneng mlajah ané madan pangiwa, pamekasné Darma Weci. Ring ajeng mangkin minakta ramé durus. Yéning sampun nak maosang aneluh, anesti, anerang jana, sing mai klapat-klapat liakné ring jumah, empat bolong suangné. Kéwala yén kelem. Mangkin dados ané mlajah, ané meli, ané polih panugrahan Betara. Yastun Prajapati Dalem utawi Dalem Nusa, kéwala élingang, ugig pamargin duéné. Pun ugig ané demen mamati-mati. Sing ngerti liak basa manusa, Kak? Sananing neluh anesti nerang jana. Paweh panugrahan Dalem to mangkin, tumedun marwané kang catus prapta. Kawawa Dalem Sétra Gandamayu, Dalem Nusa, ugig kang ginelar pintonin. Sing ngerti liak, é? Basa Kawi tan ngerti. Basa manusa tan ngerti. Wénten banten pinaka bebaosan. Ida Hyang Empu Luduk sampun mapica ning jaman Kali Sengkara manusa sing idang keleb ring sajeroning Sang Hyang Aji, wénten banten pinaka sesuluh, banten pinaka sastra majalan, napi tetuek tetebek banten sané katur cening. Tuh, meni teka. Élingang, tiang ampun ngaturang segehan cacaan. Pastika rauh. Napi malih dot ngaé kerauhan masal puniki pasti rauh. Pastika rauh. Kéwala di subané rauh kang muda, kang ngaé kuyuh, ya. Masih sing maragatang gaé, Ida Betara, wong masih masolah. Élingang, nggih. Ngiring semeton sareng sami lugrayang pisan titiang akéh matur, pastika akéh kekirangannyané. Ngiring riki iraga sareng-sareng mlajah nganggo. Titiang nyelidi ngaturang ayah puniki, tan wénten manah titiang aselem kuku purun ring ajeng linggih iratu sareng sami, napi malih ring linggih Ida Betara. Ritatkala titiang madué manah bobab, mrekak, cacah, cumangkah, sekala kalawan niskala, titiang nyadia dados tatak caru riki. Kéwala yén saja pajalan tiangan, nyama dini tan saja, madua para ring linggih Ida Betara, nyabuk ngalih pekakas, tan sutindih ring pawé, dados pang iya ya makat. Tiang sing dadi ngemadak, sing luung, tan becik asapunika. Pun, generasi muda harus cerdas menyikapi. Malih jebos, wus nonton, nyareng ring margi agung, wus sapunika, ngentasang ring sajeroning Sétra Gandamayu, kudang gegumukan, kudang jalan, kudang daki, kadén tak celepin. Sekonén budal mapamit dumun riki tunas tirta ragaé, yén sepané kat ka jumah, titiang bang kita cacap dapur mara sirep nggih. Pandan kénten nekep debu niki. Nika yang menyebabkan salah satu indikator demen kesurupan kerangsukan cek kén buta kala, é. Éling nika. Bukan sebuah ajang kontestasi, tapi itu main-main. Nggih, ampurayang pisan, akéh titiang matur, minakta wénten pitakén ring sajeroning pamargin duéné. Tuh, sampun. Pun. Nggih, yéning sampun, punapi, kimud manahé kacingakin panjang sapuniki. Énten, punapi, kayun ngluhur napi ten? Ten kayun ngluhur. Nggih, men ten kayun ngluhur, bang ya. Ampurayang ring jero mangku, becikin ragané kita bina dengan baik dan benar. Yén ada nak kerauhan, satu, bibit bobot harus jelas. Legalitas harus jelas. Yastun Komang Gasé suba pawintenan suba mamati raga, yén sing katuur kapau sekala niskala, da bang Mang Gasé rauh riki nggih, entung ya. Éling nika, yastun secara sekala suba tamat masekolah, secara niskala suba pragat, jangkep tur maning tasah, yén ten katuur secara sekala niskala, kerauh ya Mang Gasé sini entung ya. Da ya ajakné. Mapan napi bisa dadi kalawan patut terjangkep tur maning tasah. Ila-ila nika. Mangkin yén wénten kasus seperti nika, apa yang dilakukan? Bina secara sekala. Sekalané rereh semeton braya ajak ngorta. Ketika sekala tidak ada masalah yang dia alami, psikologisnya tidak ada terganggu, wajib lapor. Dija tadi kasus nih, ring Pura Prarapan, Purnama, Kajeng Kliwon Tilem utawi rainan gumi, ané demen kerauhan wajib lapor. Pun absén niki, yén absénné bolong, bén mani, bén 6 bulan, bén kerauhan, SP1, SP2, menten dadot, SP3, ampun maburéh témbok, cat. Ampura. Didik dia secara baik dan benar. Mangda ragané uning. Setelah absenné rajin, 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 odalan nyurut ayu kén pawintenan. Ketika dia sampun mawinten, apakah dia akan jadi balian, ngiring utawi pemangku? Durung kajanten. Karena kita masih berproses. Bin 6 bulan mendopok, kari agung nyurut ayu, baru dinyatakan status kejelasannya untuk dijadikan apa? Permas, pekanelan, pekudan, prasadek, utawi prasayang Ida Betara. Esensinya jelas. Kemudian gitu, mapan niki duén Kahyangan Tiga, yén duén padidi sing éngkén. Éling niki, karena niki duén Kahyangan Tiga, duén gumi. Banten ulian sangkaning besik dadua, ngreretin duén gumi, prajuru ajak mangku berat, macaru kan terus, terus ngaturang banten Guru Belu Piduka. Éling niki. Ampura. Ini perlu dipahami. Ampurayang pisan. Kita harus tegak dalam artian jangan kita pernah mengkontaminasi napi malih menggempuri akan sesuatu hal yang tidak jelas. Tujuan titiang wantah asiki jero, punapi raga pang prasida ngamanggihin kalanduhan. Madasar antuk kaparhyangan kasih sayang, dosan iraga madué manah. Ya kéto raga sing kéto ten. Ya dan saya adalah satu. Tat twam asi. Nggih, pamundutné ngatur. Sabeteng tanah, saduurang langit. Kenanang titiang ngatak ngeliak duur tanah betén langit, nduk pangliak di paung. Sabeteng tanah, atala, witala, tala, tala, sabda betala, dasar bumi paling betén. Utawi sabda loka, alam bur brahmana loka paling maduur. Ada ngendih papan pangliakné dini. Wah, nugrahan Betara dados. Pintonin watangan duéné, awit mangkin ring Margi Agung, rauh ring Sétra Gandamayu, dados pintonin. Menawi ta malih jebos pangayah, dados pintonin. Utawi jan manggul Ida Betara, dados pintonin titiang sakiring inggih minakadi pamargi, yéning patut pamargin ragané tulus tan nyabuk, éling niki. Yén tulus watang duéné tan nyabuk, tan madua para, satunggal lawaning Kahyangan Tiga Dalem Pauh, yén kecolés mati tiang masih lurung urip. Éling. Kéwala pang polos, pang saja, tan madua para yén Kahyangan Tiga Dalem Pauh, yén madua para tiang tan purun. Élingan. Kéto masih nyaman titiang beli titiang angkat, yén polos, yén saja, tan madua para, siki lili ada Betara, tiang nyadia nindih. Madan manyama. Élingan, sing manyama ulian di bibik, manyama ulian né, jak né ulian né. Raket semetoné. Pun, iring, pamundut ngatur, titiang aturang suksma ring semeton sareng sami, menawi wénten iwang titiang nuntut ampura, alon-alon, mapidabdab, matetuek, matetebek. Suksma. Om Santi, Santi, Santi. Titiang nunas puniki tiang banjar. Niki wénten jagi kegarap, manut dina puniki, jagi kegarap. Niki pamarginé ring Ngaleran dumun, ring pempatané. Tan kena ring margi ring Ngaleran titiang nunas, menawi pagingsir dumun. Usan ring Ngaleran malih mriki ke kalangan dué. Usan dué wau puniki pamarginé ke sétra. Dumugi pamarginé mangda puput puniki tan masesolah ring sétra niki ring Pauh. Inggih punika titiang matur.